Уезӕр хорз, ӕрбалӕудта фӕззӕг, ралӕууыд ног ахуыры аз. Фӕлӕ ӕрмӕст ног ахуыры аз нӕ ралӕууыд. Йӕ дуӕрттӕ та уӕрӕх байтыгъта национ телепроект «Дзырд». Цыппӕрӕм афон. Алкӕмӕн дӕр нӕ тынг ӕхсызгон у, нӕ уарзон проект «Дзырд» та йӕ куыст кӕй райдыдта. Дзырд нӕ национ проектыл цӕуы. Ӕмӕ алцыдӕр арӕзт цӕуы йӕ размӕцыдӕн. Къордты сӕргълӕуджытӕ ныр сты ӕртӕйӕ. Отцофон проектмейстер цыд фылдӕр хиодисӕг, 42. Ивындзинӕдтӕ уыл нӕ фесты. Нӕ къордты сӕргълӕуджытӕ сӕхӕдӕг уыдзысты жюри дӕр. Алчидӕр сӕ йӕхи командӕ ӕрвитдзӕн хиодисӕг. Уӕдӕ базонгӕм нӕ къордты сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ жюриимӕ. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Телеуынынады хуыздӕр журналисттӕй сӕ иу Джиоты Оксана. Ногдзинӕдтӕ нӕм бирӕ ис, ӕмӕ уын дзы хъуамӕ зӕгъон, Ныр къордты сӕргълӕуджытӕн уый бар ис ӕмӕ ӕнӕхъӕн проект сӕ кӕрӕдзи командотӕй ӕрмӕстдӕр иу хатт иу хайадисӕг фервӕзын кӕной. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм барӕй ма спайда кӕной. Проекты организатортӕн дӕр ирвӕзын кӕныны бар ис. Абон уал ногдзинӕдтӕн фаг у. Нӕ ерыс райдайӕм. Ӕмӕ фыццаг сценӕмӕ хизы Хаситы Эммайы командӕ. Байхъусӕм дзы Елойты Екатеринӕмӕ. Хетӕгкаты Къоста бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны. Бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нард хӕдмӕл хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ын ӕнтысти, уалынмӕ уӕныстӕг хурхы нынныхсти. Атылди, адаргъ и, нал уыд йӕ сӕрӕн, амонд йӕ хъахъхъӕнӕг ахӕм ӕвзӕрӕн. Хърихъупп хӕстӕджыты донбылтыл зилы. Бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ хърихъупмӕ тилы. Ай та цы диссаг у рагӕй-рӕгмӕ, никуы мӕм бабӕллыд бирӕгъ хӕстӕгмӕ. Хърихъупп фӕзӕрдӕлхӕд, абадт йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕны, сырд ма кӕм дзуры. Иу цӕст ма фезмӕлыд, иннӕ ныдздзагъыр. Хърихъупп цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕгъы хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъ бырынкъ, афтӕмӕй уӕныстӕг сдавта. Бирӕгъ ысулӕфыд, фервӕзт нӕ рынчын, хърихъуппӕн бадзырдта: «Цӕй-ма, мӕ мызд мын!» Сырд ын фӕхъӕр ласта: «Эй, дзӕгъӕлтӕхӕг, гас мын кӕй баззадтӕ абон дӕхӕдӕг! Бузныг цӕуылнӕ дӕ, гайтма мӕ дзыхӕй, де взӕр лӕгӕн къоппа райстай дзӕбӕхӕй. Барст ын уӕд ацы хатт, ацы тыхтона, искуы ма фембӕлӕм додой дӕ къона. Эй, мо дӕхӕдисӕгӕй куыд райгонд дӕ? Хорз. Тынг хорз. Гыццыл тыхсти, фӕлӕ ницы у. Фыццаг рахызти, уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр уый тынг чифӕнды дӕр стыхстаид. Мӕ дын стыр бузныг. Хорз чызг дӕ. Оксана, ды та цы бафтауд? Уырдыгӕй райдайӕм тынг ӕхсызгон у, кӕй та райдыдтам дзырд, фыццаг алӕвӕрд исӕм абон. Фӕччаг рахизгӕ, тынг дуду, тынг дзӕбӕх чызг дӕ, дӕ сӕрӕмон бирӕ, тынг хорз наставник дӕ не, хъусӕм ма дын дарддӕр ӕнтыстытӕ Таруджин. Гри, хъусӕм дӕм. Уӕ хорз, иууылдӕр арфӕ уын кӕнын, проект кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ис зӕгъӕм, ирон ӕвзагӕн цыдӕрхуызон бӕрӕгбон у, уымӕ ма уыйбӕрц сывӕллӕттӕ хайад исынц, уыйбӕрц ахуыргӕнджытӕ скъолатӕ, адӕм нӕ дӕр кӕсынчӕм, бирӕ адӕм. Ӕмӕ мын арфӕ кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы проект дӕр сӕппӕрӕм афон хъуамӕ иннӕ афонтӕй къаддӕр ма уа. Дӕуӕн та стыр бузныг. Дӕ сӕстӕвтӕ куыд ныззылын кодтай? Бирӕ дӕр та зыдтай ӕви сӕ ерын сахуыр кодтай? Хорз дзырд ис, хъуамӕ стенамӕ чи хиза, уый алцӕмӕ дӕр рӕхцомӕ ныртӕккӕ ды дохыргӕнӕг дын, дӕ наставник дын дӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, нырма фыццаг хызт, уым ныхас дӕр нӕй, нӕма ерын райдыдтам кусын, цъусгай-цъусгай. Ахуыр кӕнджыстӕм, нӕ фӕлтӕрджинад дӕр, алчидӕр, нӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ дын ахуыргӕнӕг дӕр азы ныртӕккӕ сыхӕс ӕрӕвӕрдта, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ сыххӕст кодтой. Ӕгӕр дӕр ма. Бузныг дӕр. Дӕр ӕрбадуол. Ныр то байхъусӕм Хуыбиоты Маротмӕ. Гатӕгкоты Эдуард, хӕдбарад. Нӕ адӕмӕн хӕлардзинад, фыдӕлтӕй уыд сӕ ныфс. Ир расидтис хӕдбардзинад, нӕ сӕрхъызой Уӕрӕс. Цӕргӕсау нӕ йӕ базыртӕй ӕрӕмбӕрзта хӕсты. Тыхгӕнджытӕ йӕ бардзырдӕй фыдӕнхъӕлӕй сты. Ирыстон уыд 100 азты, кӕйдӕр дзӕмбыты бын. Йӕ цард ӕрвыста асӕсты, йӕ хурыскаст ын фын. Йӕ тох уыдис хӕларадыл, цӕрӕнбонты рыстӕй. Ныр цин кӕнӕм хӕдбарадыл, дунеты хсӕн рӕстӕй. Én oda hozzá. Сыххӕстӕй кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз, фӕлӕ кӕмдӕрты мӕм Вирджинис сымайын зӕгъон, шы фиппаинӕгтӕй уыдон йӕхӕдӕг ӕй зоны, гыццыл кӕмдӕр шыдӕр рост нӕ сарӕзта. Фӕлӕ афтӕ хорз, бузныг. Грида хъуыды. Херен сохӕм хъуыды мӕм хъума цъунайраг лӕппумӕ. Хашы афоны дӕр та цъунарджын ис в теме. Зӕйнӕзонын уый размӕ куыд уыдис, фӕлӕ ахӕм та дӕ куыст, ну, ахуыргӕнӕджы куыст дзынӕ, кӕй хъавыдыстут ӕндӕр хуызонӕй радӕттын ӕмзӕвгӕ, ерын фиппаинӕгтӕ уый дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс, сӕ пълан кодтат, афтӕ вӕййы. Стӕр пълан кӕнӕм мӕ уирмӕ смохӕн Ну, нӕ, гыццыл фӕлӕ тыхсынч фӕлтӕрд артисттӕн дӕр афтӕ вӕййы. Сыдӕр нӕ фӕплан вӕййы, куыддӕр сдӕр вӕййы мойда. Фӕлӕ ныртӕккӕ йыл зындис куыст кӕй ссыдис, кӕй куыста, кӕй йӕ фӕнды ӕмӕ кӕй рӕхсы. Хирын дарддӕр бузныг дӕн. Оксана, лӕмбынӕг дӕм хъусӕм. Гри ныхасимӕ разы дӕн, тынг ыл фӕзынди имайы куыст сагӕйдӕр. Фӕлӕ йӕ фӕкъуыхсы кодта, уыимӕ тынг тыхстӕ. Куы сыстадтӕ, уӕддӕр дыл бӕрӕг уыди, тынг тыхстӕ. Фӕлӕ дарддӕр ма тыхс, алцыдӕр дын рауайджын дӕхи дзӕбӕх куы равдисай, уӕд. Бӕстӕйӕн ёстӕмогъзи мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ фӕсивӕд сты. Ацы проекты мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ фӕсивӕд ӕмархайд дӕр уымӕн кӕнынц. Сценӕмӕ хизы Уалыты Алана. Галуанты Люда, Ирыстон. Ирыстон, дӕ ныфсӕй ныфсджын дӕн. Мӕ удӕн йӕ урс мон ӕз исын дӕуӕй. Ӕз раст цыма бацыдтӕн рӕхыстӕй дӕ хӕхтӕм, Нӕ мӕ уадзынц фезмӕлын Иры зӕххӕй. Ирыстон, Ирыстон, дӕ ныфсӕй ныфсджын дӕн, Мӕ удӕн йӕ урс мон ӕз исын дӕуӕй. Ӕз уарзын дӕу хойау, дӕу уарзын хъӕбулау, Кӕддӕриддӕр мадау дӕ хорзмӕ бӕллын. Нӕртон сыкъа систон, дӕттын дӕм нуазӕн, Мӕ уарзондзинадӕй йӕ былтӕй кӕлы. Алана хорзӕй райдыдта, фӕлӕ мӕнӕ сӕвзӕрдтон, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, йӕ фӕстагмӕ уым хъуыди ноджы уӕлдӕрӕй ӕмӕ сӕвӕрын тӕпп. Мӕ афтӕ зӕгъджынӕн хорзӕй райдыдта, дзӕбӕх уыди, фӕстаг дыууӕ строчкӕ ауагътай. Фӕлӕ йын ницы у. Бузныг. Бузныг имма, Грида хъуыды. Иу хъуыды зӕгъджынӕн кӕсы, цӕмӕй объективон уын, субъективон нӕ, фӕлӕ объективон. Куы журут, ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр хауджын ис мӕ уӕдта уый кӕй фӕнды уӕддӕр кӕдӕмдӕр кӕсын байдӕут. Ӕви уӕлӕмӕ, ӕви бынмӕ, ӕви ашырдӕм кӕсут, фӕлӕ мӕ кӕдӕм. Уӕ разы бады адӕм. Ӕмзӕвгӕ та у, куыд уӕ зӕрдӕйы зӕгъинӕгтӕ хъуамӕ зӕгъат. Ирыстоны тыххӕй у ӕви мады тыххӕй у ӕви фыды тыххӕй у, уӕддӕр сты уӕ зӕгъинӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ кӕмӕн адӕмӕн, махӕн. Мӕ усы связь хъуамӕ адӕмимӕ ссарат. Мӕ дыууӕ уӕхицӕн дӕр ӕнцонджын. Ӕмбарынӕй тыхсут, хосдӕрджынӕй мӕ сӕстынгас тӕрсут сӕстынгасӕй. Уый дӕр ӕмбарын. Фӕлӕ бафӕлварут, цӕмӕй махӕн ӕй ражурут. Ӕви та камерӕтӕм журут. Ӕддейӕ содӕм кӕцы уыд? Дарддӕр та дӕхӕдӕг зоныс. Стӕй фыццаг бон у дӕр. Оксана. Ӕз дӕр мӕ хъуыды зӕгъджан, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ квалификацийыл дызӕрдыг ничи кӕны. Ашы чызгыл дын лирикон темӕмӕ гӕсгӕ тынг сфидауджын. Ой, стыр бузныг дын. Хорз чызг дӕ. Форны бӕстӕ, форны хъуыддӕгтӕй фидауы. Ӕмӕ махӕн нӕ фӕндджын хъуыддӕгтӕй иу телепроект Дзырд. Фӕсивӕдмӕ дзы стыр хъусдард здӕхт цӕуы. Соци талонмӕ байхъусӕм. Мамитӕ Гри, сабийы бонтӕ. Куыд арӕх фӕмысын мӕ бонтӕ чысылӕй, Фӕмысын куыд нӕмӕт, куыд сабыр уыд цард, Куыд ралидзы сыхаг чызг, знӕт мӕ фыддзылӕй, Кӕм нӕ ис фӕливӕнтӕ, марг мӕ мӕнгард. Куыд рал... Мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыд Уарзты нысанӕн, Зылын-мылын хъуыдытӕ, ныфс та цӕхӕр. Нӕ нӕм уыдис хъазӕн, нӕ уыдис хӕснагӕн, Нӕ худынӕй лидзынӕй кӕмтты нӕ хъӕр. Тӕвддзул та цыхтимӕ хӕргӕйӕ фӕлидзӕм, Дӕ цӕсгомы нӕ хсад, нӕ дӕндӕфтӕ уӕд. Кӕд ма изӕрӕй сыхагӕн йӕ былтӕ фӕуидзӕм, ӕмӕ цыма чи зӕгъдзӕн, адавта, зӕд, кӕд ма уыдзӕн афтӕ, цӕмӕй дӕ фӕнӕма, цы къухтӕй дӕ уызта, дӕ фӕлмӕнтӕ мад. Нӕ дын зӕгъдзӕн рӕстӕг, фӕстӕмӕ, фӕлӕуу-ма, нӕ худынӕй У ӕрдзӕй дӕ гуырӕн ис алцӕмӕн род. Ӕй хъуыды. Аланӕн ӕз уый размӕ дӕр зыдтон, тыхсти ӕмӕ йын уый фӕзӕгъстон. Фыццаджы дӕр де мзӕвгӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ хорз куы нӕ сахуыр кӕнай, уӕд ӕз цы фӕнды куы журон, мӕ йын ӕз цы фӕнды куы кусон, уӕддӕр ӕмзӕвгӕйыл куы тыхсой, тӕккӕджы фӕкъуыхсыуджынӕн, уӕд уый мӕн нӕ хъусы. Ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ абон афтӕ рауади. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Алан у тынг дзӕбӕх лӕппу, тынг хорз лӕппу ӕмӕ кӕд дарддӕр ахиза, уӕд хъуамӕ ӕндӕрхуызон уа. Хъуамӕ серьезонӕй дӕр бацӕуа шы хъуыддагмӕ. Мӕ йын уӕд алцыдӕр рауайджи, ном кусын хъӕуы. Кусын ӕмӕ хъусын. Хъусын. Бузныг. Оксана, дӕ хъуыды музах? Мӕ хъуыды зӕгъджынӕн фыццаг уырдыгӕй райдайӕм ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, не хсӕнады ахӕм бинонтӕ кӕсы ис, сӕ сывӕллӕтты кӕй ахуыр кӕныс мӕ кӕй уарзын кӕныс ирон ӕвзаг алчидӕр ӕй зоны, Аланӕн йе фсымӕр у, дзырды уӕлахиззау. Мӕ мӕ фӕнды Арсенӕн иум дзӕгъда кӕнӕм. Терн, терн мӕ де фсымӕрӕн сынтыстытӕ уыди, ау сынтыстытӕ дӕуӕн дӕр уӕд. Ну, ӕмбулгӕ мах ракӕнӕм, фӕлӕ дӕ ӕндӕр хорз ӕнтыстытӕ. Ма бӕрӕг Бузныг ме мзӕвгӕ мын кӕй равзӕрстай, уыцы ӕмзӕвгӕ сӕгӕдӕр ныхӕстӕй цудун мӕнӕн нӕ уыдысты сывӕллон куыдтӕн ӕцӕгӕйдӕр афтӕтӕ кодтон мӕ мӕ зӕрдыл торлӕуд у дафтон болтӕ дӕр дафтон мӕ алыхуызон къӕбӕдамин сывӕллон куыд вӕййы афтӕ уӕлдайдӕр та рӕстӕгы нӕдӕр интернет уыдис ницы нӕ уыди телефон тедтӕмӕ бонизӕрмӕ къуылдымты ролич-болич кӕныс дӕхи ирхӕфсыс Куы рухи, уӕд имӕ ӕрбакастӕ ма куы мын ӕй зӕгъис дарддӕр джиси. Хъуыддаг мидӕг имӕ мӕхӕдӕг ницы хъуыды кӕнын. Афтӕ ма фехъӕлмӕ ме борӕй зырдбӕзырдо, фӕлӕ ме мзӕвгӕтӕ иу нӕ иу дӕр нӕ хъуыды кӕнын рӕстмӕ. Тыхсӕм иу-иумӕ, уый тыхсӕм. Борӕй нӕ зӕгъджынӕн. Биу сӕ хӕс, сӕм ӕрбосыдысты. Емоны чидӕр корзошы. Хъуамӕ афтӕ, ну, ерын кӕйдӕр дзырдон, мӕн фӕнды, цӕмӕй уой тынг хорз. Мӕ уый тыххӕй уыдон ӕрмӕстдӕр у сӕ хӕс, се мзӕвгӕтӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Дзӕбӕх куыд сахуыр кӕной. Фыццаг уый у. Уый цӕ тыхсын кӕны. Куы нӕ йӕ зоной, уӕд ды мӕн нӕ фехъусдзӕ. Ӕз дын сжурун. Хӕуиджы у, фыццаджы дӕр. Мӕ ӕз алкӕмӕн дӕр журын уый. Бахатыр кӕн. Мӕнӕн радта журын. Ахӕм диссаг. Нема уый разӕй мӕн журын кодтай. Стӕй куы зыдтон, то мӕ Журын. Хафтатӕ мӕ йын Арсенӕн та салӕмттӕ зӕгъ. Мӕ иннӕ хатт дӕм ӕрбакӕн. Ахуыр кӕнӕм. Дард балси. Ӕма тӕккурдӕмӕ баззади еу хайадисӕг Биазырты Димитр. Ирыстон, кӕмдӕриддӕр уон, йӕ балцы фӕндагыл цӕуон, йе искуы ӕрфысым кӕнон, фӕзӕгъын, дӕ фӕхъхъау фӕуон, нӕ рох кӕнын никуы мӕнӕй, фырты хӕс кӕй дарын дӕуӕй. Цъӕх арвы зӕлдаджы хуызӕн куы фенын нӕ быдырты тау, фынккалгӕ уылӕнты ӕхсӕн. Куы айгӕрды фурды мӕнау, уӕд рохы нӕ вӕййы мӕнӕй, фырты хӕс кӕй дарын дӕуӕй. Куы вӕййын ыстохы куысты, куы рахъары уӕнгтӕн сӕ хинт, йӕ урс бӕрц зымӕджы хъызты, куы радымы тымыгъ ӕхситт, уӕд рохы нӕ вӕййы мӕнӕй, фырты хӕс кӕй дарын дӕуӕй. Эй, мода хъуыды. Димайӕн уый размӕ мӕхӕдӕг мзӕвгӕ равзӕрстон. Мӕ мӕм уыцы бон мӕм байхъуыста, сахуыр ӕй кодта, ӕрбацыди фыццаг бон. Стӕй мӕм дыккаг бон изӕры фӕссы, гӕнӕн дам ис, мӕ дам мӕнӕ хӕссы мзӕвгӕ раппӕрста мӕмӕй, сахуыр кӕнут. Мӕ мӕхимидӕг хъуыды кодтон, зӕгъын, уоз мӕ йӕ зӕрдӕмӕ сыссӕуы, уый сахуыр кӕнӕд. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕйӕ тынг хорз йӕхӕдӕг равзӕрста, тынг хорз ыл сфидыдта. Бузныг, Дима. Дӕ кармӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Оксана Тахъада. Ӕз уырдыгӕй райдауджын ӕмӕ йе мдзӕвгӕ дӕр тынг хорз бакасти. Мачи мӕм фӕхъыг уӕд, фӕлӕ абон кӕмӕ байхъуыстам, мӕмӕ гӕсгӕ никӕмӕй нӕдӕр нӕ уыди, кӕд хуыздӕр нӕ. Фыццаг-фыццаг дын стыр бузныг стӕй зыны, ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕм нӕ, фӕлӕ маджы лӕджы бынджӕфхат дӕр кӕй ис. Сард дын бантысӕд мӕ амондджын у хъӕбул. Бузныг. Хорз Гри, дӕ хъуыды? Дима, бузныг дӕ ӕмзӕвгӕйы уылты, зӕгъӕм, мӕнӕн ноджы ма иу хатт кӕй загътай, ӕмӕ мын мӕ фыдыбӕстӕйы раз хӕс кӕй ис. Куыд мӕ фыдыбӕстӕйы фырт, куыд мӕ мыггаджы фырт, мӕ фыды фырт, афтӕ мын мӕ фыдыбӕстӕйы раз хӕс кӕй ис, цӕмӕй йын лӕггад кӕнон, цӕмӕй йын ӕгъдау кӕнон. Рох мӕ нӕу, фӕлӕ ма мын ӕй ноджы иу хатт, иу хатт загътай, уӕлдайдӕр та мын ӕй загъта, дӕ хуызӕн гыццыл лӕппу. Ӕмӕ мӕ ныфс и, ахӕм зӕрдӕй ракодтай, афтӕ дзӕбӕхӕй разырдтай мӕ мӕ ныфсимӕ, уыцы хӕс дӕхӕдӕг дӕр кӕй никуы ферох кӕнджа ӕмӕ ма йӕ аразгӕ кӕй кӕнджынӕ дӕ фыдыбӕстӕйы раз, куыд нӕлгоймаг, афтӕ дӕ разы цы хӕс лӕууы ӕмӕ лӕуджын ис, уый. Сасаздыл сӕ. 11 аз дӕр бынтон сывӕллон нӕу, фӕлӕ тынг хорз разырдтай чыбырзӕрдӕйы. Тынг хорз, мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕн бӕрӕг фенцондӕр. Йӕхиуыл сӕрибар сты. Ныр та тӕхсын Оксанайы рад у. Байхъусӕм Зӕлбурты Ланамӕ. Хаджеты Таймуразы фӕстӕмдзӕвгӕ Ме взаг. У ие взаг дӕр а дунейӕн фаг. Фӕлӕ нӕ ивы мады риу ӕндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Кӕм ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ды незаманы ацы боны онг. Нӕ фесӕфтай дӕ уаз хъӕлӕс, дӕ намыс. Ӕнус, ӕнус дӕ сыгъдӕг уды конд. Цырен артӕмӕ цард карды комыл бахсыст. Тагъд быдыры дӕлдымгӕйы ныхмӕ лӕхурдта скъиф йӕ тызмӕджы ныхӕстӕ. Тох, тох, сӕрмӕттаг сабийы дзыхӕй схаудта дзырд. Лӕг у, ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Гуӕпп, мыхъ, тъӕпп, дӕнг! Ныффӕсус и дӕ хъуыр. Ныццарыдта алайнаг мады хъарӕг. Фӕразон дӕ, ӕнхъӕлмӕгӕс мӕгуыр. Кӕд дыл ныккӕндзӕн иу фӕрныг та зарӕг. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлтӕ. Фӕлӕ дӕ рӕстӕг офӕрнӕй хызта. Дӕ сызгъӕринӕй ракалын нӕ фӕндыд. Ныззарыд уӕд ирон лӕппу Къоста ӕмӕ дӕ тулдзӕ уидӕгтӕм нызмӕлыд. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори. Куы сӕфой ма зӕгъӕд ызнаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Оксана. Владимир. Лана йыл фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ дӕр зыны мӕ тынг курдиатджын сывӕллон у, тынг курдиатджын чызг у. Лана ирын 2% дӕр джы нӕ сыххӕст кодта йӕ бон шы уымӕй. Тынг, тынг курдиатджын сывӕллон у. Мӕ мӕ ныфс ис, кӕд дарддӕр асӕуа, уӕд ын бирӕ бантысти. Бузныг, мӕ чызг, бузныг. Бузныг. Дӕ къордыл дын ин зындӕр дзурын дӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гри дӕ хъуыды. Хорзӕй разырдтай, сӕхуызӕй разырдтай хорз. Истӕ сыдӕр курдиатын борнӕй характер дӕ ис, уый дӕр зыны. Ӕмзӕвгӕтӕ дӕ кӕй сымдис кӕныс, мӕм афтӕ фӕкасти. Гӕнӕн имӕ раст нӕ дӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы. Фӕлӕ тынг тыхстӕн. Афтӕ зӕгъунмӕ, курдиатмӕ тыхсӕнзинад уыдон сты мрӕнхъ. Иуджы плюс куыд уый нӕ ахӕм минус у. Уымӕн мӕ тыхсыс, уӕд дӕ курдиат нӕ разынджынис, ин демӕ сфӕнды куыддӕр, куыдфӕнды куы бакусат дӕр. Мӕ тынг тыхст афтӕ, дӕ улӕфт дӕр, алы ныхас дӕр, куыддӕр та афтӕ улӕфай, нӕ, мӕ хӕус улӕфт, уыцы тыхстдзинӕдтӕ нӕмӕнгӕй хъӕуой сын. Кӕннод дӕ ницы, цы дын загътай, шестом проценттӕ. Дыууын, дыууын. Ирын, ху. Равдыстой ӕрмӕстдӕр дыууын. Мӕ уый хӕуи тыххӕй мӕ мӕ тыхсыс. Нӕ то дӕ ис офтӕ куыннӕ. Ӕздӕр момент уже дзӕбӕх характери радтай, кӕсы асымзӕвгӕ мӕм бӕлдис. Тынг диссаг дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ дзӕбӕх уыдтӕ. Фыццаг бонмӕ гӕсгӕ нӕ дӕр мӕнӕ фыццаг къуыри кусӕм. Стӕй цъусгай дарддӕр куы сӕтӕд фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсдзыстут мӕ ноджы стӕнгуыджыстут, ӕдӕ? Афтӕ нӕ? Афтӕ у. Бузныг. Ӕз цыдӕриддӕр мӕнӕ Григорий загъта, уыимӕ разы дӕн, ӕрмӕстдӕр ын хӕусы тыхстдзинад ын радта уыцы къуыхсытӕ. Ӕндӕра йе мзӕвгӕйы дӕр фыццаг куы райдыдта душы дзӕбӕх переходтӕ йын уыди, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ Лона курдиатджын чызг у ӕмӕ йӕхиуыл куы бакуса, уӕд тынг хорз уыджини. Афтӕ ма фегъӕлут мӕ, мӕнӕ фыццаг мӕ ӕз звезда дӕн. Нӕ, уый тыххӕй дын ӕй нӕ журын. Фылдӕр кусын хъӕуы, ерын хъӕуы фылдӕр кусын ноджыдӕр. Цӕмӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр уот. Мах афтӕ фӕнды. Бузныг. Ӕвзагмӕ бӕстӕ фидауц адӕмӕсты. Иугӕр ахӕм хорз фӕсивӕд дзурынц нӕ мадӕлон ӕвзагыл, уӕд нын тӕссаг ницӕмӕй у. Ныр байхъусӕм Гаглойты Мариямӕ. Галуанты Людӕйӕн Мӕ Ирыстон ныййарӕг. Мӕ хъӕлдзӕг Ир, дӕ зарӕг дын фӕхъуыды кодтой туджы. Мӕ сидзӕр Ир, дӕ адӕмы Гуырдзыстон арты судзы. Дӕ марой ӕмӕ Додойӕн нӕма зыны сӕ кӕрон. Нӕ рыст мадӕлты цӕссыгтӕ фылдӕр кӕнынц ӕрвылбон. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕд фӕзӕронд сты взонгӕй. Нӕ тӕрсынц знаджы цӕхӕрӕй, нӕ уазалӕй, нӕ стонгӕй. Кӕд дӕ фендзынӕн сабырӕй, сӕрибарӕй цӕргӕйӕ, нӕ зынгхуыстыты уӕлмӕрдтӕй ӕрыздӕхын мӕлгӕйӕ. Цы ма дӕм кӕсы, уарзон Ир, мӕ фыды зӕхх, мӕ дарӕг, мӕрдты дӕр мӕ ды рисдзынӕ. Мӕ Ирыстон, ныййарӕг. Оксоно цыходисӕгӕй туда зӕрдӕ куыд бурухси. Хорз чызг мын у. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕг равзӕрста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕззау ӕмдзӕвгӕ у Марияйы сахъан сывӕллонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз, хорз уыди. Ӕмӕ ма мӕ иу цыдӕр фӕнды зӕгъын. Иу дзӕбӕх ӕмдзӕгъд кӕнӕм Тимурӕн. Иуазмӕ ввахсӕй нӕ федтон. Мадӕгӕй нал базыдтайн. Бузныг дын, Тимур. Цыппар азы дӕргъы дзырды лӕггад кӕныс, адӕмы раз сценӕмӕ хизыс мӕ дын бирӕ ӕнтыстытӕ уӕд. Тимур, дӕ хъусӕм. Мария, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг джах чызг у, тынг дзӕбӕхӕй разырдта. Людойы ӕмзӕвгӕтӕ уӕззау сты ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ ашы сахъхъӕн сывӕллон мӕнмӕ гӕсгӕ банкъардта йӕ рыст, сӕуыл дзырдта ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг. Грикъусӕм. Сывӕллоны ӕз зонын нӕуи дӕр. Ӕмӕ дӕу ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Никуы дӕуттӕн ӕнхъӕл, цӕмӕй ӕз ӕй дӕхиимӕ дӕ барын нӕ, уый размӕ дӕ зыдтон, мӕнӕ уӕнг нӕуи нӕ. Мӕстӕй хохӕмсдӕр родӕдтой, уый мӕнӕн иду дис, диссаг. Ныхас дӕрджынӕй кусын хъӕуы, ноджы кусынӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ сродӕдтой, уый уыди дзӕбӕх заявка. Стӕй дӕм, ӕвӕццӕгӕн, гентӕ дӕр хӕццӕ сты. Йӕ бабу у Ирыстоны адӕмон артист Беценты Циснари. Мохты дарддӕр байхъусӕм Оксанайы къордӕй Мӕлдзыгаты Аланомӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Зонын». Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕнуал уыдтӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком? Исчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты, ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу боныгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Алана, куыд зӕгъон, кӕмдӕрты гыццыл куыддӕр мӕн куыд фӕндыди, афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ дарддӕр кӕд ацӕуа, уӕд ӕй фӕхуыздӕр кӕнджыстӕм. Бузныг. Бузныг дын, Оксана. Тӕкъуыдиан. Мӕнмӕ гӕсгӕ Алана дӕр тынг тыхсти ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бынтон хорз нӕ уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Хетӕгкаты Къостайы ӕмзӕвгӕтӕ афтӕ кӕсгӕ не сты. Уый бар нын нӕй, нӕуи. Гӕнӕн и абон афтӕ рауади, абон фыццаг эфир у, уымӕ гӕсгӕ дӕр, фӕлӕ дарддӕры кой кӕнын Кӕд бакусай мӕ дӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй уай проекты, уӕд дӕ бакусын хъӕуджини. Дӕхиуыл дӕр фыццаджы мӕнӕ тыхстдзинады кой кӕй-иу кодтон, кодтон ӕмӕ кӕнджынӕн, ууыл хъуамӕ фӕтых уат, стӕй хъуамӕ сзурыс. Нӕ мын ӕй родод, нӕ мын сфаг и. Уый у тынг уӕззау ӕмзӕвгӕ. Ӕмӕ мын дӕсӕстынгосы дӕр нӕ уыди, мӕнӕ йӕ сахуыр кодтой, ӕмӕ мын ӕй хофтӕ разырдтой ӕнӕкӕсгӕйӕ. Уый у мӕ хъуыды. Бузныг. Уӕддӕр адӕймаг идагурын байдайы саххустам уымӕ уӕддӕр цыдӕр. Афтӕ мӕм фӕкастис мӕ ӕмзӕвгӕ, мӕ хъуыды у афтӕ, мӕнӕн адӕймагмӕ ӕмзӕвгӕйӕн кӕрӕдзи куы нӕ бамбарынч. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хафтӕросӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ характер, адӕймагӕн йӕхи характер, мӕ алы ӕмзӕвгӕн дӕр ис йӕхи характер. Мӕ вӕччыгӕн хам, вӕччыгӕн хам дыууӕ характеры нӕ, нӕ бафидыдтой, афтӕ зӕгъӕм. Гӕнӕн имӕ дын ӕндӕр ӕмзӕвгӕ куы уыдаид. Ӕндӕр ӕмзӕвгӕ кӕсы дӕ характерыл, у дӕ бакастмӕ гӕсгӕ, у хендысӕй мӕрдты кой кӕн хъуымӕ кӕнай ӕви здӕртӕ журыс. Бакӕс-ма уӕздан чызг, ус ӕфсӕрмӕгӕнаг чызгмӕ, эдик кой кӕныс. Ахӕм уӕззау тематыл мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у, иннӕ кӕмӕндӕр йӕ бар йӕхи, фӕлӕ ӕз гӕнӕнимӕ дӕн ӕндӕр исты, куыд ӕй зӕгъон, уалзӕгыл ӕви мӕн ахӕм нӕ лирикон вӕччыгӕн ӕви Ирыстоны тыххӕй, фӕлӕ дӕр лирикон. Уӕддыл хуыздӕр сфидыдтой тӕмӕч дӕхӕдӕг хуыздӕр хотыдайс дӕхи. Хам гыццыл уыд чидӕр усетджын ӕвдис, номбӕлдыстут фӕндагыл. Ардӕбон репетицияма зӕгъын кӕнӕм, шалмӕ нӕ райдыдтам нӕ алӕвӕрд исынад. Мӕ Георгий Жура бартӕ гыццыл лӕппумӕ. Эмоциятӕ зӕн Георгий мӕ журы журы мӕ сте Алана рахызти мӕ журы мӕ зӕгъын. Шалва ру гыццыл моджы эмоциятӕ равдис. Георгий зӕгъын нӕ федтам. Кто ма думал, Зонын ӕфсӕрмӕй кӕфчыст. Чей муцодон журовит, уздом мӕлгокут. Шолда бохиза. Мӕ дофта кӕ журын. Бузныг дын. Абон фыццаг турӕн йӕ фыццаг хай у. Ӕмӕ хайадистӕн нырма, ӕвӕццӕгӕн, тыхсынц. Фӕлӕ дзырд ахӕм диссаджы проект у, ӕмӕ дзы цыбыр ӕмгъуыдмӕ хайадисджытӕ афтӕ сырӕзынц ӕмӕ сӕ базонӕн дӕр нал вӕййы. Байхъусӕн народон хайадисӕгмӕ у Оксанайы чызг ӕфсадӕй Тедеты Тамара. Галуанты Людмилайы фыст ӕмдзӕвгӕ ӕппӕтӕй зынаргъдӕр. Мӕ нӕртон Ир, адджын мын дӕ, зынаргъ дӕ, Ысбонӕй-бонмӕ хатын уый фылдӕр. Мӕ риуы дӕ ӕдзух хӕссын зӕрдӕйау, Куы фӕриссой, фӕрисдзынӕн ӕз дӕр. Куыд рӕсугъд дӕ, куыд сӕрыстыр, куыд рӕдау! Мӕ зарӕгӕн нӕ хӕхбӕстӕ хъырны. Ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг, ӕнӕдӕу. Дӕ къӕбицы мӕ удвӕллойдзӕнӕ. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр зынаргъдӕр. Дӕуӕн кувын, дӕуыл у Ир, мӕ дзырд. Нарӕхсын, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ. Ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Оксана Тамархудын куыд сырӕхст? Ӕмдзӕвгӕ Ирыстонӕн йӕ уарзондзинад кӕй ӕвдисы, Ирыстонӕн Ирыстоныл уӕззау ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ис, фӕлӕ уарзондзинад Ирыстонмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Тамара равдыста. Бузныг дын, Оксана. Мӕн фӕсивӕд зӕрдӕмӕ. Эмма, дӕ та Оксана чызгӕй цы зӕгъдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхӕй разырдта, фӕлӕ атагъд кодта. Шыма мӕнӕ тагъдӕй куы разурин, мӕ мӕ куы не сферох уаид. Ахӕм хуыст ракодта, ӕмбарынӕй тыхсут, иу хатт ма журын, ӕмбарӕм уӕ, тыхсут, фӕлӕ усы тыхстдзинадыл хъомӕ фӕтых уӕд. Хӕуи нӕ радта, цӕмӕй мӕ фӕлвӕрдтой, фӕндыди дӕ родӕттын, эмоцо дӕр. Фӕлӕ хӕусы тыхстдзинад дын тагъд-тагъдӕй райдыдтай. Мӕн фӕндыди дӕ мӕ байхъусын, мӕнӕ уыцы эмоцоты, фӕлӕ гыццыл, гыццыл дӕ хъуыди руазын уыцы темп. Мӕнӕ мӕ тынгдӕр бахъардтаид. Афтӕ та хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ кусджынимӕ уыдӕттӕ сты, ссӕуджысты сӕ уогмӕ. Бузныг. Бузныг ын. Эмма Усаногри. Мзӕвгӕйы рӕстӕджы уыдис мӕм ахӕм ӕнкъарӕнтӕ тынг рӕуӕгӕй, рӕуӕг чызг нӕ, фӕлӕ рӕуӕгӕй йӕ зыдтой. Тынг уарзондзинадимӕ ӕмбӕрста йӕ сӕ суӕй, мӕ уый тынг дзӕбӕх у. Стӕй Эмма куы райдыдта журнал уыимӕ дӕр сразы дӕн, зӕгъын, гӕр тагъд кодта, да, ритмически ахаста дӕ эмоция. Мӕ мой афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕмбаргӕдӕрӕй куы зыдтаис, нӕ, уӕд дын мӕн афтӕ уыдаид. Гӕнӕнимӕ ахӕм версия дӕр уа дысы, дӕ куыд радӕттай, гӕнӕнимӕ ахӕм дӕр уа. Афтӕ банкъардтай. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Эммайы хъуыды Имӕ ӕз дӕр разы дӕн. Хуыздӕр уыдаид. Стӕй дӕм хъуыдаид куыддӕр тохт шас куплет. Ӕртӕ. Нӕдӕр гыццыл ӕмзӕвгӕ у, фӕлӕ дӕр ма ноджы шӕмӕй фылдӕр. Фылдӕр шӕмӕй зон, шӕмӕй дӕм фылдӕр фылдӕр дӕм фӕхъуыстаид, фӕхъуыстаиккам, уымӕ мӕ фӕндыди шӕмӕй фылдӕр уыдаид. Нӕ джӕбӕх, джӕбӕх. Фыццаг лӕвӕрд кӕй у, уый тыххӕй ма чыбыр дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ шӕмӕй уыйас тынг ма тыхсой. Стӕй уже дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 45, 10, 15, 12. Хорз. Куыд у грим Оксана, жюри бадынцун? Оксаной грим? Оксаной грим. Грим Оксана. Ez valai зӕгъджынӕн хосы бонду мӕ мӕ быны джирывӕрдто. Мӕнӕ ӕз ме мона конкуренттӕмӕ. Жюрийы бадын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у. Тынг зын у сывӕллонӕн йӕ курдиатӕн аргъ кӕнын дӕр. Сывӕллон састытӕм бакӕсмӕ зын у, куы рӕдийа, иннӕтӕй къаддӕр куы уайы, уӕддӕр ын тынг зын у зӕгъын, мӕнӕ ды уымӕй къаддӕр уыдтӕ. Кастинг рацыдысты, проекттӕ сты мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи миддунейы мидӕг алчидӕр зӕгъын байдауы, ӕз дӕр тыхджын дӕн, мӕнӕн дӕр мӕ бон бирӕ у, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон алкӕй къордӕй дӕр фӕйнӕ асӕуджын хӕзармӕ. Сӕхимӕ махмӕ. Хонгӕ цӕ нӕ кӕнӕм ныма. Сӕхи куыд равдисой, уымӕ гӕсгӕ уыджын хонӕг. Адӕтӕн хур собун. Абон студийы ис зӕрдӕ ӕртыккаг афоны финалист. Кокойты Ибрагим. Тынг зӕбӕх у. Ранисты зӕхх. Ног афоны кӕсы сывӕллӕттӕй уыдонӕн дӕ зӕгъын фӕнды? Фыццагдӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын Момиты Грийӕн. Гри Гри ахӕм адӕймаг у, мӕ-иу репетициатӕм-иу куы сыдтӕн, уӕд-иу мын репетицийы рӕстӕджы дӕр ӕмбарын мын кодта ме мдзӕвгӕ куыд растдӕр у ражурын. Уӕдис-иу афтӕ дӕр мӕ-иу ӕмдзӕвгӕ джах куы зыдтон, уӕддӕр-иу ӕй фӕивтон, мӕ мын загътой, дам, де мдзӕвгӕ нӕу. Мӕ куыд ӕй федтон, раст разынди мӕ наставник. Мӕ ма тынг стыр бузныг фӕнды зӕгъын им иннӕ мамиты Гриан. Залы чи бады, уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын, ацы проектмӕ кӕй сӕнсмӕ, кӕй нӕ рух кӕнын, чей тыххӕн. Мӕ нӕуӕг куыд ӕй зӕгъон? Афонӕн. Нӕуӕг афоны участниктӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, ноджыдӕр тынгдӕр ахуыр кӕнуй се мдзӕвгӕтӕ. Мӕ куыд боярчи. Бузныг дын, Ибрагим. Хорз, Ибрагим, ӕнтыстджын у. Грида хъуыды. Зын мын куыд уйзынут, ахӕм нертӕ дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, нертӕ дӕр алы сывӕллонӕн дӕр хъавӕм ӕмӕ хозунӕй раттын. Нӕ зонындзинӕдтӕ сынӕбон у, куыд хъуамӕ уай, куыд хъуамӕ лӕууай, куыд хъуамӕ журай, алы мзӕвгӕ дӕр халӕм, никуыдтӕн сӕ куы кусын байдончат, фӕлӕ ӕмзӕвгӕ хъӕуы халын ӕмӕ сын раттын сывӕллонӕн. Стӕй джис ныхӕстӕ, кӕдон алчи не мбарынч. Мӕ алы сывӕллонӕн дӕр хъӕуы байдау алы ныхас бамбарын кӕнын. Уыма иу ныхас иннӕйы фӕдыл сӕмӕн иннӕ сӕмӕнӕй сайы. Стӕй ма джис ныхӕстӕ, кӕдон ӕз дӕр нӕ фембарын, зӕгъӕм, уфтӕддӕр Кезӕр ирон ныхасмӕ бынтон зын у. Ирон ӕви уырыссаг ӕддӕр вӕййы хъуыдыйын кӕронмӕ лӕг не мбӕрстӕй. Мӕнӕ иу мзӕвгӕнджы уыдис, мӕ дыууӕ хъуыдыйадджы ис, стӕй нӕ разуджынӕн кӕй зыдтой. Мӕ йӕ хъуыды афтӕ дзӕбӕхӕй фыссӕг родӕтто мӕ мын метафорайы хуызы мӕ кӕронмӕ ӕз нохстон. Стӕй йӕ куы бамбӕрстон, нӕ, уинау, уӕд уыди ахӕм диссаджы рӕсугъд хъуыды. Мӕ уый сывӕллонӕн хъӕуы, алы сывӕллонӕн дӕр афтӕ хъӕуы халын. Мӕ уым сӕмӕнӕй журын стейджы чидӕр дарддӕр нал осӕвджын ис мӕ кӕдӕр зӕгъдау мӕ сӕском мӕхил нӕ худджын ис мӕ кӕмӕндӕр сыдӕр нӕ радтон мӕ уый тыххӕй. Мӕ моджис иннӕ фарс, сывӕллӕтты фарс кӕсы, алы сывӕллон ӕмзӕвгӕ нӕу. Алы сывӕллон кафынӕн нӕу, алы сывӕллон зарынӕн нӕу. Афтӕ у, чидӕр зарын бӕззы, чидӕр он бӕззы. Чи дын загъта? Кафын йеддӕмӕ. Кафынмӕ не цыдаис. Зарынмӕ. Заргӕ кӕныс дӕу гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ зонын. Кӕрӕдзи зонӕм. Ами Туноры къустой хӕзӕрттӕ куыд дӕ бололой мӕ дзордта мӕ дзордта. Мӕ усы сывӕллон то вӕтчигӕн модорддӕр вӕйзӕр курдиаттӕм хъомос ӕмӕй зӕгъӕм сӕрмагондӕй ӕмзӕвгӕ родӕттой. Мӕ алкӕмӕн уый нӕу. Зёфтӕ зӕгъджынӕн. Мӕ уый рабӕрӕг вӕййы мӕнӕ проекты мидӕг, иу турӕй иннӕмӕ турмӕ хизынц, тыхджындӕр кӕны туртӕ, конкуренция. Ӕрмӕстдӕр у хӕуи ӕххусаг, мӕ хӕумӕй хӕуи мын вӕййзӕн уӕддӕр кӕсдӕр сывӕллон кӕдӕй зӕгъун, йӕ зӕрдӕйы мо фӕриссын кӕнун, фӕлӕ джиндӕр гӕнӕн нӕй, ерӕн риссо, мо риссо уӕддӕр хъумахо. Ӕмӕ ма Оксанайы къордӕй иу хиодисӕг ис, уый ӕцӕг йӕ чызг ӕфсадӕй нӕу, Бететы Георгий. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ныфс». Тызмӕгӕй мӕм ма дзур, мӕ фыды зӕронд, Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс, мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ фыды фӕндиаг, кӕм вӕййы фырт дӕр, Лӕппуйӕ рӕдийаг, нӕ вӕййы ӕвзӕр. Дӕ номыл, дӕ кадыл, нӕ барын мӕхи, Ныууадз мӕ мӕ адыл, фӕндон хорз кӕм и. Ыстоппӕй нӕ хъазын, ысбарӕг нӕ дӕн, Ӕхсаргард ысласын мӕ бон мӕнӕн нӕу. Фӕхудӕнт мыл хъалтӕ, ды символ нӕ дӕ, Мӕ гутон, мӕ голтӕ мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Оксана? Георгий мӕ иу миниуӕги кӕдӕй иннӕ жюрийӕн кӕдӕр фӕхатыдысты, тыхсджын адӕм уыйас нӕй. Гӕр нӕм лӕбурдта, ничи кӕны дарддӕр. Дарддӕр бафидауджыстӕм, вӕдчигӕн кӕд ӕхсӕвы дарддӕр уӕд. Стӕй ма йӕм Бететӕй ма мӕм мӕ къорды иу лӕппу и, бынтон гыццыл лӕппу. Ӕмӕ харизма дыууӕмӕ дӕр. Уырыссаг загъдӕй зӕгъун. Гыццыл Александрмӕ дӕр ма Георгимӕ дӕр. Сывӕллонмӕ дардмӕ бакӕсгӕ дӕр ӕй зӕрдӕ куы скъӕфа. Хорз лӕппу дӕ. Бузныг дӕ. Георгий, куыддӕр мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, дӕр сывӕллон кӕсыс дӕр, дӕр нохуыргонд вӕййы, фӕлӕ афтӕ разырдтай, кӕм ӕндӕр зӕгъӕн нӕй. Тынг дзӕбӕхӕй разырдта, афтӕ дӕхи мӕнӕ куыд хатыдтӕ, куыд ӕнкъардтай, уынгтӕ дзӕбӕх. Гӕнӕн гыццыл фӕхын кодтай, угӕр. Фӕлӕ уый дӕр гӕнӕнимӕ уа, уымӕн мӕ дӕ характер ахӕм уыди. Хорз ӕй разырдтай, хорз. Бузныг. Георгий ис ахӕм цыдӕр диссаджы миниуджытӕ ӕвӕццӕгӕн мидӕгӕй ӕмӕ мӕнӕй ловтӕм куы бакӕсой, бакастӕй зыны. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын алцыдӕр рауайджын. Ӕрмӕст афтӕ ма, ма чи нхъӕлӕт ӕмӕ абонӕй алцыдӕр аскъуыддзагимӕ ахӕмӕй хуыздӕр нӕй гӕнӕн. Ис гӕнӕн кусынмӕ хъӕуы иуылдӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр нын хорз рауайджыни. Хорз лӕппу дӕ. Бузныг иннӕ. Ныр ролӕуӕд Грийы къорд род дӕр. Гри сӕрдӕ бахъуыд. Эмма ӕмӕ Оксана сӕхӕдӕг фервӕздзысты ӕмӕ сӕ дӕумӕ ӕрӕвдӕлд. Абон Грийы къордӕй фыццаг хизы Цоциты Давид. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Мӕгуыры зӕрдӕ». Зымӕг мӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит, Ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, Ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕ у сӕрд, Сӕнар кӕмӕнӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй код мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор, йе хсӕвӕр йӕ мад, Йӕ уаты скад, зыгуым йӕ лыстӕн, Къӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымад. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ цардӕй, Йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, Йӕ зӕрдӕ къалвӕйы фынтӕй. Мӕ къордӕн дӕр арфӕ кӕнын. Сӕрмагондӕй базырдтам сӕмӕй костюмтӕ, сахаттӕ скӕной, галстуктӕ, бабочкатӕ. Мӕнӕ абоны принцессӕтӕ рӕсугъд къаба сӕмӕй скӕно мӕ хафтӕр басӕуа. Мӕ тынг рӕсугъд куы нисты. Ом зӕгъдзын кӕнут. Скъуыдардзынӕгътӕ. Мӕ ерынтон разы хӕсрвӕрдтон Давидимӕ ууыл нӕ хӕссуд иуыл 90 проценты фӕтыхи. 100 нӕ уӕз. 10 процент ожын афтӕ нӕуи. Хорзӕй разырдтай мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕз барын, эдӕй барын, ӕз нӕдӕр, куыд зӕгъон, нӕ разы сыхӕцыд иу хатт ме сфӕлхат кӕнун, вӕччгӕринӕтӕ ӕрӕфтӕсты, нӕ разы уыдис мӕ настӕккӕ, ма фыццаг этапыл фыццаг шалдӕрбон бакуыстам ӕмӕ ныхас дӕр нӕй, нӕдӕр уӕвӕттӕй домын шыдӕр мӕнӕ диссаджы зырддӕр уистӕй уыджидис, нӕдӕр мӕхиуӕттӕй. Уымӕ гӕсгӕ журын дӕр. Бузныг, Давид. Оксана загъта хъуыды. Уӕдӕр мӕ байхъуыстам дӕс 21 сывӕллонмӕ. Мӕджы мӕ зӕрдӕмӕ, куыд зӕгъон, чи фӕсыдис бынтон бӕрзонд ӕмвӕзадыл нӕм нымани ничи, фӕлӕ мӕнӕн Давид, ну, ныма дарддӕр грекусджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд дарддӕр ассӕуай, уӕд. Фӕлӕ йӕхи загъдау дын хӕусы къуыримӕ цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, уыдон дӕ къухы бафтыдысты. Эй, мотакъода. Зынел тынг курдиатджын лӕппу у, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Кусджын, дарддӕр мӕ нал ссыдӕр рауайджин. Гӕнӕн охӕн форст фӕзыно гӕнӕн ниам искӕмӕ. Уыма эд жырд нӕ кодта афтӕ мӕн ахӕм куыд ӕй зӕгъон, гӕнӕн зӕгъай, эмоциатӕ уымон ӕвди, стӕр характерджын ӕрӕвдыста. Уӕддӕр мӕ фӕнды афтӕ хъуыды райхалын, цӕмӕй мӕгуыры тыххӕй уӕд ӕмзӕвгӕ. Ме уымӕ гӕсгӕ уагътам ӕнӕ эмоцийӕ, гыццылджы бафтыдтам, фӕлӕ афтӕ, цӕмӕй мӕ мӕгуыр лӕг алы хатт дӕр вӕййы фӕллад, кӕсы мӕ эмоциятӕ нал и, цӕмӕй уӕлдай хъӕртӕ кӕна афтӕ зӕгъон. Бузныг уын. Тимур кӕд гӕнсыз дӕр ма иу ныхас зӕгъон. Уӕдӕр мӕ зӕгъыл дӕр мӕ саста хастон бирӕ джизонг ахуыргӕнджытӕ дӕр сваттӕй дӕр джизонгӕтӕ бирӕ ис мӕ мӕ фӕнды нӕ финалисттӕй ма нӕм иу ис, Уалт Алина. Алина ӕндӕр ин зӕгъдӕ кӕнӕм слава ламӕ. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм ӕхсӕвӕрттӕ дам кӕрбахаудта. Мӕнӕ дӕр имӕ кӕсын мӕ чахтай тынг бирӕ. Ма ма уырны, ма тынг тыхджын тасты. Вот прям кысыл кусот офта нохур ол каш сывӕллон дӕр джи йӕхи хузуне ровдысто тынг джабах ма ош ошофон у джени тынг джабах тынг кӕдӕй зӕгъон тыхджын ма удачи. Хорз уӕдӕ бузныг жюрийӕ хъуыдыйӕн. Ацы аз дзырдӕн йӕ цыппӕрӕм афон райдыдта. Ахъуыды ма кӕнут, ацы сценӕ ӕртӕ афон нӕ мадӕлон ӕвзагыл цал ӕмдзӕвгӕ райхъуыст ӕмӕ дзы нырма цас райхъуысдзӕн. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ не взаг кӕй цӕры ӕмӕ кӕй ис йӕ рӕзты фӕндагыл. Байхъусӕм Грийы къордӕй Ӕрсойты Тамарамӕ. Икъаты Владимиры фыстӕмдзӕвгӕ Иу Ирыстони зӕххыл. Ӕз нӕ дихтӕ кӕнын Иры, Иу Ирыстон уӕд сӕрӕй. Цал нӕмыджы у ӕфсирыл, Уал ӕфсиры зӕгъӕн нӕй. Ир дӕр иу ӕфсир у, иу бын, Хуссар уа ӕви Цӕгат. Ирӕн иу цин ӕмӕ иу зын, Ирӕн иу къонайы арт. Ирӕн хуримӕ исбарӕн, Хурау дардыл пырх йӕ хъарм. Хуссар уа ӕви Цӕгатӕн, Иу ут, иу зӕрдӕйы фарн. Иу куы басгуыха нӕ зарӕг, Иу нӕ симды фӕз, нӕ цин, Иу нӕ дуджы мӕт, нӕ хъарӕг, Иу нӕ тырыса, нӕ дин. Гри Тамара цы зӕгъдзынӕ? Тамара цы хъуамӕ зӕгъон, хорз чызг у. Нӕ разы схӕцыдис уый гыццыл ма дӕ хъуыди. Цӕмӕй нӕ разы схӕцыдис, уый бакӕронмӕ кодтаид. Тыхстӕ, фӕлӕ цӕуыл тыхсыс? Разырдта ӕмӕ исчи доны хъуырдта. Алчидӕр хорз, алчидӕр дзӕбӕх. Ирыстоны тыххӕй уыдис де мзӕвгӕ, уарзондзинадимӕ разырдтай. Хорз уыди чыбырзӕрдӕйы, ма тыхс, хорз. Дарддӕр зӕгъдзысты. Бузныг дӕн Грида Хъодиан. Дзӕбӕхӕй разырдтай, эмоциалдӕр ис, алчидӕр зӕнӕйыл курдиатджын сывӕллон у, фӕлӕ фӕлӕ тоззаг у. Фӕлӕ ӕз афтӕ ахуыр дӕн. Фӕлӕ та мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ фӕстаг куплет мӕнӕ моджы фервӕзу, мӕ мо господин фыртосӕй, ӕндӕр мӕ ничиуал хъуыди. Ӕмӕ йӕ ауагъта, уздӕх райдыдта дыууӕ куплеты загътон, зӕгъын, эмоциодӕрджы уыди алчидӕр тагъд акодта мӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр ма афтӕ рауади ӕмӕ фӕстаг куплет нӕ. Нӕ сарӕзта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Афтӕмӕй та йын рауадаид. Иннӕ хатт мӕ зонджынӕ, ӕппындӕрджы тыхстдзинадӕн ам бынат нӕй, уый алкӕмӕ дӕр хауы, афтӕ журджынӕн, цалынмӕ ма исчи фӕнӕма, уӕдмӕ. Тынг дзӕбӕх чызг у, зыны курдиатджын сывӕллон у, фӕлӕ ам хъӕуы хъусын наставникмӕ, амонӕгмӕ, чи, чи ӕз ӕй зонын, Григори дын ӕй нӕмӕнгӕй зыдтаид, зонын ӕй. Ӕмӕ хъусгӕ кӕнут, хъусгӕ, мах сымахӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр уый, цӕмӕй нӕ фехъусат. Хъусгӕ гӕнӕн и кӕнат, фӕлӕ уӕ хъуыдытӕ уым нӕ вӕййынц. Ӕмӕ хъусын хъӕуы, мӕ нӕ дӕлсыдӕр рауайдзӕн тынг хорз. Афтӕ та у тынг джах чызг, мӕнмӕ гӕсгӕ носдӕр рауайдзӕн. Рӕсугъд чызг. Проекты фӕлгӕтты мӕнмӕ гӕсгӕ иммо дӕр алы сезоны дӕр вӕййын байдайы жюрийы уӕнгмӕ. Икъаты Владимир нӕм тынг арӕх вӕййы, тынг арӕх. Тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ йын ис, фӕлӕ ӕз ацы аз мӕхицӕн ну, фыццаг алӕвӕрд исыны рӕстӕджы уал афтӕ, фӕлӕ дарддӕр фӕндид мӕ мӕнӕ нырыккон дуджы нымаг ас чи у, ахӕм поэттӕй аккаг ӕмдзӕвгӕтӕ кӕмӕн и, хуызӕттӕ дӕр рӕгъмӕ хӕссӕм. Поэтӕн йӕ гасӕй дӕр хъуамӕ равдисай, кӕй йын аргъ кӕныс, йӕхи йӕ ном фехъу раст нӕ зӕгъын. Мӕнӕ ис бирӕ курдиатджын поэттӕ, поэтессатӕ, мӕ архайджыстӕм, цӕмӕй уыдон нӕмттӕ дӕр хъусой. Тамарайы тыххӕй та зӕгъджынӕн, тынг рӕсугъд, тынг дзӕбӕх чызг дӕ, Гримӕ хъус, мӕ дын хорз фӕндагоджын зӕрдӕ проекты сӕрды та дын Хуыцау бирӕ амонд раттӕд. Адӕмӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ удварн кӕрӕдзийыл ӕнгом баст сты. Цас не взаг рӕза, уый бӕрц нӕ удварн фидар кӕны. Сценӕмӕ хизы Тедеты Эрик. Хетӕгкаты Къоста ӕмдзӕвгӕ «Ӕрра фыййау». Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фыййау. Мигъӕнгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Бахъазыдты нӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта: Фӕсалам мӕ сӕрмӕ хизӕт уӕзӕгыл. Ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, гъӕпп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийау сыффытт фӕласта. Лӕг ныххӕрах и. Эрик хорз Мӕн мӕнӕ ам дӕр Эрикимӕ нӕ куыд уыдис, иу ӕмзӕвгӕ нымон равзӕрстам. Фыццаг бон акуыстам ыл, стӕй мӕм дыккаг бон ӕрбацыдис зындом уымӕ дам ӕндӕр ӕмзӕвгӕ. Ӕз ӕртыккаг бон ӕрбацыдим афтӕ ерынтадам ӕндӕр ӕмзӕвгӕ, мӕм нал фӕлӕудтӕн, схабар у. Хам ды скъуыдчъок кӕныс, сымзӕвгӕ та мӕ дӕ кӕд фӕнды, мӕ куыд фӕнды. Аныхӕстӕ кодтам, мӕн иу фыццаг ӕмзӕвгӕ уыди Зынжурӕн. Ну, зын ӕмзӕвгӕ уыдис йӕ хъуыды дӕр мӕ уӕззау ныхӕстӕджы уыди. О, вӕй ӕмзӕвгӕ мӕ мӕнӕ Къустодон Къустош мӕн у гениальный, хуымӕтӕг ныхӕстӕджы уыдис, мӕ алы хъуыды дӕр ӕмбарыс, мӕ йӕ алы дамгъӕ дӕр, алы ныхас дӕр, мӕ хуымӕтӕг дамгъӕты мидӕг та ис арф хъуыдытӕ. Кӕсы дамгъӕ куы зоной, ныхас куы зоной зӕрды, уӕд ын йӕ хъуыды дӕр райхалджына, фӕлӕ сӕрӕй ныхас Иткой уӕззаумӕ кӕсырдӕм дӕр уӕд хъуыды дӕр нӕ бамбарджы. Ӕстӕй ӕрлӕудыстӕм нӕхи къустойыл. Кӕсийӕн ис арф хъуыды, фӕлӕ хуымӕтӕг ныхӕсты. Кӕсӕм зӕгъгӕйӕ, хъазгӕ-худгӕ фӕндыди зӕгъын иу ӕрра фиййауы хабӕрттӕ. Ӕмӕ сарӕзтай Хорз. Сӕмбӕлди уи. Хорз адтӕн. Уи то мӕн ӕвдисӕн. Ӕмзгӕймӕ сфӕндӕрджын фӕлӕ зритель йӕ ӕмзӕгъдӕй загъта. О, Оксана, ӕрдӕбон ӕвӕццӕгӕн дӕхи куй кодтай. Ныр та фӕстиджыты куй рокӕна. Мӕ кой нӕ кодта, Рафиау кой кодта. А, Не, не, не. Ӕз дӕр гыццылӕй Хъорнисы фиййау бирӕ фӕсыдтӕн. Фӕлӕ мӕхи никуы равзылдтон уӕлвӕзӕй. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕсыдтӕ сӕгӕй. Иу уӕлдай ныхас дӕр мӕм нӕй, нӕдӕр ӕвӕрццаг, нӕдӕр ӕппӕрццаг. Тынг фӕсыдтӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Эрик мӕм фӕкасти, мӕнӕ мах ма афтӕ фӕжурынч куысты театры характерный, характерный. Мӕнӕ ахӕмтӕ фидауджини мӕнмӕ гӕсгӕ лӕппуйыл. Зынӕй курдиатджын сывӕллон у ӕмӕ йыл фидауджи мӕнмӕ гӕсгӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Григорий йӕхӕдӕг скучок кӕнджени, фӕлӕ йыл фидауджини, афтӕ йӕ сӕстынгос дӕр мӕ мӕнӕ йӕ уагахастӕй мӕм афтӕ кӕсы мӕ у ахӕмгонд сывӕллон. Ӕсымдзӕвгӕйӕ. Ӕсымдзӕвгӕйӕ мӕм у, ӕз афтӕ ахӕм сӕстӕй кастӕн, уый тыххӕй мӕ афтӕ ӕстӕр хуызон радӕтта. Мӕ тынг фидауджын характерный ӕмзӕвгӕтӕ. Кӕми гӕнӕн равдисын ӕмзӕвгӕйы ӕрмӕст ӕмзӕвгӕ нӕ, фӕлӕ ма актерский сыдӕр дӕр. Хайдӕн фӕхатыдтӕн. Бузныг, Эрик. Бузныг, Эмма. Нӕ адӕм, ӕвзаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕ уарзынӕн стыр диссӕгтӕ нӕ хъӕуы. Алчидӕр нӕ йӕ бон цы у ӕмӕ цы бынаты ис, Уым йӕ хъуыддаг хорз куы араза, уӕд уый дӕр фаг у. Телепроект «Дзырды» хайадисджытӕ алы хатт дӕр архайынц зӕрдиагӕй. Сӕ бон цы вӕййы, уый аразынц кӕронмӕ ӕмӕ ахӕм хъӕддыхдӕр уымӕн у нӕ проект. Байхъусӕм ныр та Тъехты Андреймӕ. Сабанты Мария мады къухтӕ. Ӕз мысын дӕу, мӕ уарзон мад, Ӕнӕдӕу цард мӕнӕн ӕнад. Дӕ фӕлмӕн худт, дӕ къухты хъарм, Ирон сылгоймаджы ӕфсарм. Зын рӕстӕджы ды дӕ мӕ ныфс, Хъӕбулты амонд мӕ бӕлас. Дӕуӕй зынаргъдӕр царды нӕй, Мӕ уарзон мад, цӕр мын фӕрнӕй. Дӕ фӕдӕбӕттӕй райгонд у, сӕрбӕрзондӕй-иу алкуы цу, дӕ тыхтыл макуы ркӕн фӕсмон. Ӕз уарзын дӕу, мӕ мад, уый зон. Андрей та куыд райгонд баззадта, Гри? Андрей ӕрмӕст йӕ хызмӕ дӕр ма йын бакӕс, голливудский актеры хуызӕн. Стӕй уӕздан лӕппу. Ӕз ӕй федтон уымӕ, ирын нӕ зондурддӕр куыд у, фӕлӕ ам Уӕздан, дзӕбӕх лӕппу. Уӕздан шы хуызы мунджи нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ ирон дзӕбӕх хъомылад ирон дзӕбӕх лӕппу, лӕппулӕг кӕмӕй рацӕуджын ис, ахӕм. Ӕмзӕвгӕ дӕр фӕкуыстам, бацархайдтам цыдӕртӕ саразынмӕ. Кӕмдӕр нӕ план кодта, кӕмдӕр сплан ис. Дарддӕр бӕрӕг уыди. Эмма хъусӕм дӕм. Ой, тынг аив, тынг рӕсугъд лӕппу. Фӕлӕ мӕм ӕмзӕвгӕйы фӕкасти, цыма уый дӕр кодта тыхсгӕ тынг ӕмӕ тагъд-тагъд кодта, цӕмӕй йӕ тагъд ажура. Стӕй ма мӕнӕ ӕз ивӕддӕр-иу дзырдтон, ӕндӕр ӕй журын, гыццыл мӕм зарӕджы хуызӕн касти. Мӕнӕ мӕм хъыгтӕ нӕй, мӕн фӕнды, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр уӕм, афтӕ нӕ мӕ уый тыххӕй журын ӕз мӕ хъуыдытӕ виппойдыгӕй. Ерын Григорийы зонгӕйӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу сывӕллонӕн сдӕтты, иннӕмӕн дӕр уый дӕтты, фӕлӕ афтӕ вӕййын байдомӕ чидӕр Хуыздӕр байхъусы ӕмӕ йын хуыздӕр рауайы. Уымӕй тынг бирӕ и. Ӕмӕ ма иу хатт дзурын, хъусут, хъусгӕ кӕнут, хъуамӕ хъусат. Уынд аразын хъусын дӕм нӕ, фӕлӕ хъуамӕ хъусат, суын журы. Мӕ нӕ долстӕр рауайджини. Афтӕ зӕгъун мӕ взаруди куддӕр нӕ, уый зӕгъын мӕ бон нӕ хъӕуы дӕ гыццыл хъусын, фылдӕр хъусын домунӕгмӕ. Мӕ дын ӕдылстӕр райджын тынг хорз хуыздӕй, бакастӕй тынг джах лӕппу дӕ, фӕлӕ уый у мӕ хъуыды. Бузныг. Оксана Усанда. Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн мӕ взӕр нӕ уыди. Кӕй зӕгъын, Гриан дӕр махӕн срӕстӕг уыди, Гриан дӕр срӕстӕг уыди. Ихотмӕ зӕгъун, ӕз профессионалон артист нӕ дӕн, мӕ гримӕй дызӕрдыг ничи кӕны, сӕ бон бирӕ у. Фӕлӕ тъехты лӕпп гыццыл куыддӕр бынтон хорз зӕгъун мӕ бон нӕу, фӕлӕ ӕвзӕр дӕр нӕ дӕ хорз. Бузныг, Оксана. Хыгъдистӕм байхъуыстам. Ныр ӕрхӕццӕ фӕснижыты бозоны нофун дӕр. Хыгъдисты. Иуылдӕр сценӕмӕ рахизут ӕмӕ къордтӕй ӕрлӕуут. Цалынмӕ фӕснижытӕ нӕ базонӕм, уӕдмӕ жюрийӕн иу кӕнӕм. Абон тӕрхон хӕссын фӕзындӕр. Ахъуыды ма кӕнут, хайадисӕг дӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтай ӕмӕ проектӕй дӕр дӕхӕдӕг хъуамӕ арвитай. Зынӕй зын у, фӕлӕ проекты размӕ цыдӕн та хуыздӕр. Уӕдӕ базонӕм фӕстиуджытӕ. Ема бун дӕ къурдӕй чи ацӕудзӕн? Ӕз сӕмӕ саулохоттӕ раздӕр. Мӕнмӕ цы фӕвӕййыс? Фыццаджы дӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг иууылдӕр. Гыццыл лӕуд, уӕхи фӕхӕссут. Тынг зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонимӕ иу бон, дыууӕ бон дӕр куы фембӕлой, мӕ йемӕ куы ныхӕстӕ кӕной, йемӕ кӕм хъозӕн ныхас, кӕм сӕ миддунемӕ фӕндыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, базонын, мӕ ивдзын кӕм хынджылӕгӕй, кӕм куыддӕр, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ууӕнкджындӕр уӕм. Мӕнӕн тынг зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвитын адӕймагы, фӕлӕ чи уыджын, уый нӕдӕр хъуамӕ хъыг кӕна, мадӕр хъуамӕ ӕвзӕр зӕрдӕ бадара, мадӕр афтӕ зӕгъа, ӕз никуыуал кӕнӕ куыддӕр, уый тыххӕй нӕ иууылдӕр стут тынг рӕсугъд, тынг дзӕбӕх. Мӕ тынг курдиатджын фӕсивӕд. Фӕлӕ мӕнӕ Григорий уый размӕ куыд загъта, чидӕр вӕййы зарынмӕ, чидӕр спортмӕ, чидӕр ӕмзӕвгӕ кӕсынмӕ, ма афтӕ дарддӕр, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма фӕхъыг Ис нӕм ахӕм хайадисджытӕ-иу нӕм уыдис, ӕмӕ-иу ӕртыггай хӕттыты дӕр ӕрбаздӕхтысты. Ӕмӕ афтӕ чи ахиза, уый афтӕ ма зӕгъӕд, мӕ ӕз никуал ӕз афтӕ мӕ уфтӕ. Хъуамӕ ма бафӕлвара, кӕд ӕй фӕнды, уӕд зӕрдӕйӕ. Ӕз иуылдӕр бауарзтон, тынг адджын мын стут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, астӕккӕ мӕнӕй зындӕр никӕмӕн у равзарын, сывӕллӕтты хсӕн тынг зын у взарын, фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ къурдӕй бонасӕвджин Цуциты Алан. Хъыгагӕн. Оксана. Мӕнӕ ӕртӕ лӕгмӕ форсмӕ бодума. Да. Уый дӕр бахуына. Дӕ тӕхун куд уыдан то? Мӕ бӕсты залдров заруй, тынг зын мын. Ӕз кӕны кӕуджынӕн. Афтӕ хӕлдӕмӕ актерон дӕсныйадмӕ мӕ кӕуын нӕ зон. Зӕбӕх зон. Жюри дӕсныйадмӕ мӕ сфӕлтӕрдтӕн. Мӕ къордӕн афтӕ зӕгъын, чи фӕнды ма Георгий уа, Лана уа, ды уай, ды уай, ды уай, чи фӕнды ӕмӕ уӕд жюрын уын ӕвзӕр зӕрдӕмӕ ма бадарут, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Хъуамӕ уа иу асӕ. Мачидӕр мӕм хъыг фӕуӕд, мачидӕр мӕм ӕвзӕр зӕрдӕ. Уый тыххӕй не рвитынмӕ ӕвзӕр уа у чидӕр, уый тыххӕй мӕ джындар гӕнӕн нӕй. Абон мӕ къордӕй асӕуджени Алана. Бахатыр. Алчидӕр ӕй ӕмбары, алчидӕр ӕй федта. Эммайы къордӕй дӕр бӕрӕг уыдис, Оксанайы къордӕй дӕр бӕрӕг уыдис, мӕ къордӕй дӕр бӕрӕг у, Ирын умед нӕй. Фӕлӕ джы сӕйраг шы уый мӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕнды зӕгъын, алчи мзӕвгӕйӕ нӕу, ыздӕрид куыд не зонын. Буксмӕ уӕд боксуры цыдоин, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн гыццыл мӕм актерский шыдӕр уыдис, мӕ ӕвӕццӕгӕн хӕумӕн афтӕ дӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ фӕндаг ис мӕ хъуымӕ ӕмбарӕм. Уымӕ ардыгӕй чи хизы проекттӕ уый нысан кӕны, мӕн шыдӕр нӕ фӕчорӕста. Ӕви та иннӕ чи уыдис, иннӕртӕ зӕгъӕм мӕвӕттӕй уый хуыздӕр рӕхсы, кумкуммӕ зӕгъӕм ныхасӕй хуыздӕр рӕхсы. Куым ӕви мбарӕм, мах ӕвзӕр никӕй нӕ фӕнды, мах фӕнды ӕрмӕстдӕр хорздзинад ӕмӕ проекты сӕмӕй тыхджындӕртӕ баззайой. Андрей, хъыгагӕн, дарддӕр немӕ нал уыдзӕнис проект. Бузныг дын, Гри, дӕ тӕрхонӕн, Оксанӕн дӕр ӕмӕ дӕр афтӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм дуркусӕн завод «Импульс»-айӕн, национ проект «Зӕрдӕсатъует кӕнын кӕй аразы, уый тыххӕй. Телепроект «Дзырдӕн» та абон йӕ куыст кӕронмӕ фӕцис. Хӕрзӕхсӕв ут!